Zindabad, zindabad. Zindabad, zindabad. Long live, long live. Karbi Anglong, Dima Hasao lapen West Karbi Anglong kethom district an pen nangli Indian National Congress along pen Karbi Anglong aphan ticket chepalong lapen laso ticket along pen nangli jongsi haidet te Karbi Anglong aphan kopilo sir claim? Number one agenda, Article 244A implement nangpo, ilitum dak kenangji chot kalilo, Indira Gandhi a-commitment, aphrang a-Prime Minister, lapen ASU, Rahul Gandhi ji chak-etlo. Lapen number two abangke itum 10,434 square kilometer area Karbi Anglong, East West pen, lapen Dima Hasao, ilitum a-border abangke ekdom dopamini intact do nangji, lapen ilitum dak kedo jati, krehini, akhei atum, lapen dhormo do-an atum mantai chelangpetsi Songbidhan aphan ilitum protection pi nangji, lapen democracy abang pareng nangji. Lapen rat atum rengdok rengni kedoji aphan ilitum puthot. Aphrang ke job card puta adon tin ta kam long. Adon tin ta poisa long. Arui arui 10 din pen payment long long. Non abangke chiklo jon pen kopilo Orunodoi, komane lakhpoti mohila atum baideo, lahai abangke bangko-an lo kelo. Rat atum sungpiklo non, lake sung pen apajok nangji. Lahelo. Accha, sir, BJP sir, BJP pen kechetoidun Tisso sir abang ke alangli abang ke Article 244A ta pachun pusitame Assam arlo si nelitum dodunji pu laso abang nangli. Dak nangji chot alam lake. Neli alangtum a-leader pen nangji na. Itum Rahul Gandhi nangji-etlo. Nangkepiji abang nangji-etlo. Lake dak pen chok jam alam ke ale avelo lake. Lapen sir hala. Oh, lapen Horen Sing Bey president along alang keningje alam. Alang MP kethu 2019 ahut alang kehai a-vote kelong 2.5 lakh. 2.5 lakh along ke non Amarsing Tisso aphan alang keningje ke 3 lakh la vote palong ke pahaiji pu laso aphuthak nangli Congress pen pila. Lake rat atum si chini. Lake ili keningje chot kali. Vote kejok ke rat atum, rat atum si chini. Rat atum chini koson ma ke be pini mana aphan si pahai nangji ma rat atum chini. Lahelo. Nangli pen nangli ning ithik pan bak lo sir nangli hai. Rat men haiji ason. 200%. 100% nang kehai. 200. 200% kehai ason. Dei, komane chonglo dei. Dei, dei.